Nahetuṃ sahetukaṃ saddhammassa upanissayabhijjhayena bhijjhayo. အားလုံး စုကလတ်စာရီကြပါ။ ဆရာတော်က ပဋ္ဌာန်းဒေသနာကို ဟောတော်မူပါတယ်။ ညကနာ ကျွန်တော်လည်း အားလုံးစုကို ညပင် အမျှဝေပါတယ်။ ညကနာ ဒီပဋ္ဌာန်းဒေသနာကို အားလုံးစု နာယူခဲ့ပါ။ Nahetuṃ sahetukaṃ saddhammassa upanissayabhijjhayena bhijjhayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, apakatūpanissayo, kāyikasukhupanissaya ṭhānadīti. Saṅgamittatti kāyikadukkhahuṭṭhubhojana senāsanaupanissaya ṭhānadīti. Saṅgamittatti kāyikasukhasenāsanasaddhāyapaṭṭhānāya maggāsaphalasamapattiyā upanissayabhijjhayena bhijjhayo. Nahetuṃ ahetuko dhammo, nahetuṃ ahetukaṃ saddhammassa purejātabhijjhayena bhijjhayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu purejātaṃ, ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe nahetuṃ ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātabhijjhayena bhijjhayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātabhijjhayena bhijjhayo. Vatthupurejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, vatthuna hetuṃ ahetukānaṃ khandhānaṃ purejātabhijjhayena bhijjhayo. Nahetuṃ ahetuko dhammo, nahetuṃ sahetukaṃ saddhammassa purejātabhijjhayena bhijjhayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu purejātaṃ, ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe nahetuṃ sahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthupurejātaṃ vatthuna hetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ purejātabhijjhayena bhijjhayo. Nahetuṃ sahetuko dhammo, nahetuṃ ahetukaṃ saddhammassa purejātabhijjhayena bhijjhayo. Pacchājātaṃ nahetuṃ ahetukaṃ khandhaṃ purejātassa imassa kāyassa pacchājātabhijjhayena bhijjhayo. Nahetuṃ ahetuko dhammo, nahetuṃ ahetukaṃ saddhammassa pacchājātabhijjhayena bhijjhayo. Pacchājātaṃ nahetuṃ ahetukaṃ khandhaṃ purejātassa imassa kāyassa pacchājātabhijjhayena bhijjhayo. Nahetuṃ ahetuko dhammo, nahetuṃ ahetukaṃ saddhammassa āsevanabhijjhayena bhijjhayo. Purimāpurimā nahetuṃ sahetukaṃ khandhānaṃ, pacchimānāpacchimānaṃ nahetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ āsevanabhijjhayena bhijjhayo. Anulomaṃ gotrabhuttassa anulomaṃ odanassa, gotrabhummagassa odanamaggassa āsevanabhijjhayena bhijjhayo. Nahetuṃ ahetuko dhammo, nahetuṃ ahetukaṃ saddhammassa āsevanabhijjhayena bhijjhayo. Purimāpurimā nahetuṃ ahetukaṃ khandhaṃ, pacchimānāpacchimānaṃ nahetuṃ ahetukānaṃ khandhānaṃ āsevanabhijjhayena bhijjhayo. Nahetuṃ ahetuko dhammo, nahetuṃ ahetukaṃ saddhammassa kammabhijjhayena bhijjhayo. Sahajātaṃ nānātakaṃ anekaṃ, sahajātaṃ nahetuṃ sahetukaṃ cetanaṃ, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammabhijjhayena bhijjhayo. Paṭisallāgaṇe nānātakaṃ nahetuṃ sahetukaṃ cetanaṃ, vipākānaṃ nahetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ kammabhijjhayena bhijjhayo. Nahetuṃ sahetuko dhammo, nahetuṃ ahetukaṃ saddhammassa kammabhijjhayena bhijjhayo. Sahajātaṃ nānātakaṃ anekaṃ, sahajātaṃ nahetuṃ sahetukaṃ cetanaṃ, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammabhijjhayena bhijjhayo. Paṭisallākkhāṇena naṭṭhakāṇikā nahetu sahetukā ceraṇā. Vipākānaṃ nahetu sahetukānakkhattānaṃ khattattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa ca, nahetu ahetukassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Saññattānaṃ naṭṭhakāṇikassa saññā nahetu sahetukā ceraṇā. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallākkhāṇena naṭṭhakāṇikā nahetu sahetukā ceraṇā. Vipākānaṃ nahetu sahetukānakkhattānaṃ khattattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nahetu ahetukā ceraṇā. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallākkhāṇena nahetu ahetukā ceraṇā. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ khattattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa vipākapaccayena paccayoti. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa vipākapaccayena paccayo ekaṃ. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nahetu ahetukā āhārā, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca ca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisallākkhāṇe kabaḷīkāro āhāro, imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa indriyapaccayena paccayo tīṇi. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Nahetu ahetukā indriyā, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca ca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisallākkhāṇe rūpajīvitindriyaṃ khattattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayena paccayo tīṇi. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko eko khandho tiṇṇaṃ khandhānaṃ paṭisallākkhāṇe. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko eko khandho tiṇṇaṃ khandhānaṃ paṭisallākkhāṇe. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātā pacchājātā sahajātā nahetu sahetukā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisallākkhāṇe pacchājātā nahetu sahetukā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātā purejātā pacchājātā sahajātā nahetu ahetukā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisallākkhāṇe nānāvatthumhi vippayuttapaccayena paccayo. Vatthukkhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātassa kāyāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, na vatthu nahetu sahetukānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pisācānaṃ anahetu saṃyuttaghātakānaṃ. Purisatassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Tassāta purisatassa ajjhattapaṭisallekkhane vuttho nahetu sahetukānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purisata vuttho nahetu sahetukānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Nahetu sahetuko eko khandho tiṇṇaṃ khandhānaṃ paṭisallekkhane. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajāta pisācāta. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa ca, nahetu ahetukassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Nahetu ahetuko eko khandho tiṇṇaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānaṃ niccarūpānaṃ atthipaccayena paccayo paṭisallekkhane. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajāta purisata pisācāta āhāra indriya. Sahajāto nahetu ahetuko eko khandho tiṇṇaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānaṃ niccarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Purisata cakkhū vuttho niccato domanassa uppajjati. Kusalākusale niruddhe nahetu ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, saddāyatanaṃ kāyāyatanaṃ vuttho nahetu ahetukānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Pisācāta nahetu ahetukā khandhā. Purisatassa kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa purisatapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu tassa nahetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajāta purisata. Sahajāta paṭisallekkhane vuttho nahetu sahetukānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Purisata cakkhū vuttho niccato domanassa uppajjati. Kusalākusale niruddhe nahetu sahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vuttho purisata vuttho nahetu sahetukānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Nahetu sahetuko ca, nahetu ahetukā ca dhammā, nahetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajāta purisata sahajāto nahetu sahetuko eko khandho ca vuttho ca tiṇṇaṃ khandhānaṃ paṭisallekkhane. Nahetu sahetuko eko khandho ca vuttho ca tiṇṇaṃ khandhānaṃ. Nahetu sahetuko ca, nahetu sahetuko ca dhammā, nahetu ahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajāta pisācāta āhāra indriya. Sahajāta nahetu sahetukā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Paṭisallekkhane pisācāta nahetu sahetukā khandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Pisācāta nahetu sahetukā khandhā ca rūpajīvitindriya ca katattharūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Ārammaṇe cattāri, adhipatiyā cattāri, anantare cattāri, samanantare cattāri, sahajāte satta, iññapiññe ca, nissaye satta, upanissaye cattāri purisaditthūhi. Pisācadiṭṭhūhi asevadiṭṭhūhi kāme cattāri vipāke cattāri āhāre cattāri indriye cattāri jhāne cattāri magge niṭṭhe sampayuttadiṭṭhūhi vippayutteti niyyānikaṃ anattiya cattāri vigate cattāri avigate satta. Na hetuṃ sahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Na hetuṃ sahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, pisācatapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa ca, na hetuṃ ahetukassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko ca, na hetuṃ sahetuko ca dhammā, na hetuṃ sahetukassa dhammassa sahajātaṃ purejātaṃ. Na hetuṃ ahetuko ca, na hetuṃ sahetuko ca dhammā, na hetuṃ sahetukassa dhammassa sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Na hetuyā sattānaṃ ārammaṇe satta, na saha jāti ca, na iññamiññe ca, na nissaye ca, na sampayutte ca, na vippayutte pañca, nonattiyapi ca, nonattiyā satta, no vigate satta, no avigate pañca. Ārammaṇapaccayā na hetuyā cattāri, nādhipatiyā cattāri, nānantare cattāri, nonattiyā cattāri, no vigate cattāri, no avigate cattāri. Na hetupaccayā ārammaṇe cattāri, adhipatiyā cattāri, avigate satta. Dhammapaccayā rūpe kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na rūpe na kusalā dhammapaccayā, na arūpe akusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Arūpe nābhyāgatā dhammapaccayā, rūpe abyāgato dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na lokuttarā na kusalā dhammapaccayā, lokiyo lokuttaro dhammo uppajjati, hetupaccayā. Na lokuttarā na kusalā dhammapaccayā, lokuttaro kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā dve. Na lokuttarā na kusalā dhammapaccayā, lokiyo akusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na lokiyā nābyāgatā dhammapaccayā, na lokiyo nābyāgato dhammo uppajjati, hetupaccayā. Na lokuttarā nābyāgatā dhammapaccayā, na lokiyo nābyāgato dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā dve. Na kenaci viññeyyā na kusalā dhammapaccayā, kenaci viññeyyo kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā tīṇi. Kenaci na viññeyyā na kusalā dhammapaccayā, kenaci na viññeyyo kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā tīṇi. Na kenaci viññeyya, na kusalesu na kenaci viññeyya. Na viññeyya, na kusalesu dhammapaccayā kenaci viññeyyo, kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Kenaci viññeyya, na akusala dhammapaccayā kenaci viññeyyo, akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kenaci na viññeyya, na akusala dhammapaccayā kenaci na viññeyyo, na akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Na kenaci viññeyya, nābyākata dhammapaccayā kenaci viññeyyo, abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Na āsavā na kusala dhammapaccayā no āsavā kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na āsavā na akusala dhammapaccayā na āsavā akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na āsavā nābyākata dhammapaccayā no āsavā nābyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na no āsavā nābyākata dhammapaccayā no āsavā abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Anāsavā na kusala dhammapaccayā anāsavā kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na anāsavā na kusala dhammapaccayā sāsavo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Na anāsavā akusala dhammapaccayā sāsavo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na āsavā sampayuttā na kusala dhammapaccayā āsavā vippayutto kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Āsavā sampayuttā na akusala dhammapaccayā āsavā sampayutto akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na āsavā sampayuttā abyākata dhammapaccayā āsavā vippayutto abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Āsavā sampayutte ceva anāsave ca na kusala dhammapaccayā sāsavo ceva no āsavo ca kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Āsave ceva anāsave ca akusala dhammapaccayā āsavo ceva sāsavo ca akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Āsave ceva anāsave ca nābyākata dhammapaccayā sāsavo ceva no ca āsavo abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Āsavā vippayuttā anāsavā na kusala dhammapaccayā āsavā vippayutto anāsavo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavā vippayuttā anāsavā na kusala dhammapaccayā āsavā vippayutto sāsavo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Āsavā vippayuttā na anāsavā na kusala dhammapaccayā āsavā vippayutto sāsavo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Sāsavā vippayuttā na sāsavā nābyākata dhammapaccayā āsavā vippayutto sāsavo abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavā vippayuttā anāsavā nābyākata dhammapaccayā āsavā vippayutto sāsavo abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Na saññojatā na kusala dhammapaccayā na saññojato akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na khandhā na akusala dhammapaccayā khandho akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na oghā na akusala dhammapaccayā ogho akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na yogā na akusala dhammapaccayā yogo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na nīvaraṇena kusaladhammapaccayā, nīvaraṇo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyādīni. Na paramattena kusaladhammapaccayā, na paramattho akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyādīni. Na paramattārāmaṇā kusaladhammapaccayā, parārammaṇo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na sārāmaṇā kusaladhammapaccayā, sārāmaṇo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Anārāmaṇābyākatadhammapaccayā, anārāmaṇo byākato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. No cittena kusaladhammapaccayā, citto kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyādīni. Na cetasikena kusaladhammapaccayā, cetasiko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyādīni. Na cittasampayuttena kusaladhammapaccayā, cittasampayutto kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na cittassa sattena kusaladhammapaccayā, cittassa satto kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na cittasamuṭṭhānena kusaladhammapaccayā, cittasamuṭṭhāno kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyādīni. Na cittassa āpona kusaladhammapaccayā, cittassa āpo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyādīni. Na cittānuparivattena kusaladhammapaccayā, cittānuparivatto kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyādīni. Cittassa sattasamuṭṭhānassa āpona kusaladhammapaccayā, cittassa satto samuṭṭhānassa āpo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyādīni. Na cittassa sattasamuṭṭhānānuparivatte na kusaladhammapaccayā, cittassa sattasamuṭṭhānānuparivatte kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyādīni. Na ijjhādikkena kusaladhammapaccayā, ijjhādikko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyādīni. Na nānupādānā kusaladhammapaccayā, nānupādā kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na anupādinnā na kusaladhammapaccayā, anupādinno kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Upādānā na kusaladhammapaccayā, upādāno kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyādīni. Na kilesā na kusaladhammapaccayā, kileso akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyādīni. Na dassanena pahātabbā na kusaladhammapaccayā, na dassanena pahātabbo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Dassanena pahātabbā na kusaladhammapaccayā, dassanena pahātabbo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Dassanena pahātabbā kusaladhammapaccayā, dassanena pahātabbo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Dassanena pahātabbā byākatadhammapaccayā, dassanena pahātabbo byākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na dassanena pahātabbā na byākatadhammapaccayā, na dassanena pahātabbo byākato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Na bhāvanāya pahātabbā na kusaladhammapaccayā, na bhāvanāya pahātabbo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na dassanena pahātabbā hetukā na kusaladhammapaccayā, na dassanena pahātabbo hetuko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na bhāvanāya pahātabbā hetukā na kusaladhammapaccayā, na bhāvanāya pahātabbo hetuko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Nasaṃvitakkaṃ nakusalaṃ dhammapaccayā, saṃvitakko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Nasaṃvicāraṃ nakusalaṃ dhammapaccayā, saṃvicāro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Sappaṭighā akusalā dhammapaccayā, sappaṭigho kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Nappaṭighā nakusalā dhammapaccayā, pītisahagatā kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Sukhasahagataṃ kusalaṃ dhammapaccayā, sukhasahagato kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Upekkhāsahagataṃ nakusalaṃ dhammapaccayā, upekkhāsahagato kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Nanākāmāvacaraṃ nakusalaṃ dhammapaccayā, nakāmāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakāmāvacaraṃ nakusalaṃ dhammapaccayā, kāmāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyāti. Narūpāvacaraṃ kusalaṃ dhammapaccayā, rūpāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Narūpāvacaraṃ nakusalaṃ dhammapaccayā, narūpāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyāti. Narūpāvacaraṃ nakusalaṃ dhammapaccayā, narūpāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Narūpāvacaraṃ nakusalaṃ dhammapaccayā, narūpāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyāti. Napariyāpannaṃ nakusalaṃ dhammapaccayā, napariyāpanno kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Napariyāpannaṃ nakusalaṃ dhammapaccayā, pariyāpanno kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyāti. Naniyyānikaṃ nakusalaṃ dhammapaccayā, niyyāniko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Naniyyānikaṃ nakusalaṃ dhammapaccayā, naniyyāniko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyāti. Naniyyānikaṃ nakusalaṃ dhammapaccayā, niyyāniko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Naniyyānikaṃ nakusalaṃ dhammapaccayā, niyyāniko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyāpacca. Nanuttaraṃ nakusalaṃ dhammapaccayā, anuttaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anuttaraṃ nakusalaṃ dhammapaccayā, saṃvuttaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyāti. Nasaraṇaṃ nakusalaṃ dhammapaccayā, saraṇo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Saraṇabyāgataṃ dhammapaṭicca, araṇobyāgato dhammo uppajjati hetupaccayā. Araṇanabyāgataṃ dhammapaṭicca, araṇobyāgato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyāti. Nahetu nasukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammapaṭicca, hetusukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nahetu nasukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammapaṭicca, nahetu nasukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nahetu nasukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammapaṭicca, hetusukhāya vedanāya sampayutto ca nahetusukhāya vedanāya sampayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Nahetu dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ tīṇi yeva, nahetu nadukkhamasukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammapaṭicca, hetu adukkhamasukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na hetu na vipākā dhammapaṭicca. Hetuvipāko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Na hetu na vipākā dhammā dhammapaccayā. Hetuvipākā dhammā dhammā uppajjanti hetupaccayā hetuyātīti. Na hetu na vipākā dhammā dhammapaccayā. Na hetu neva vipākā na vipākā dhammā dhammā uppajjanti hetupaccayā hetuyātīti. Na hetu na upādi nūpārāmiyo dhammo. Hetussa upādi nūpārāmiyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na hetu na upādi nūpārāmiyo dhammo. Na hetussa upādi nūpārāmiyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na hetu upādi nūpārāmiyo dhammo. Hetussa upādi nūpārāmiyassa hetupaccayena paccayo. Na hetu upādi nūpārāmiyo dhammo. Na hetu upādi nūpārāmiyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayotīti. Na hetu upādi nūpārāmiyo ca na hetu upādi nūpārāmiyo ca dhammā hetussa upādi nūpārāmiyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayotīti. Na hetu nānupādi nūpārāmiyā dhammā paccayā. Hetūnupādi nūpārāmiyo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Na hetu nānupādi nūpārāmiyā dhammā paccayā. Hetūnupādi nūpārāmiyo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Na hetu asaṃkiliṭṭhasaṃkilesikā dhammā paccayā. Hetusaṃkiliṭṭhasaṃkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Na hetu asaṃkiliṭṭhasaṃkilesikā dhammā paṭicca. Na hetu asaṃkiliṭṭhasaṃkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Na hetu asaṃkiliṭṭhasaṃkilesikā dhammā paccayā. Hetu asaṃkiliṭṭhasaṃkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Na hetu savitakkasavicārā dhammā paṭicca. Na hetu savitakkasavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Na hetu avitakkavicāramattā dhammā paṭicca. Hetu avitakkavicāramatto dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Na hetu avitakkavicārā dhammā paṭicca. Na hetu avitakkavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Na hetu sapītisahagatā dhammā paṭicca. Hetu pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Na hetu sukhasahagatā dhammā paṭicca. Hetu sukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Na hetu sukhasahagatā dhammā paṭicca. Hetu sukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Na hetu upekkhāsahagatā dhammā paṭicca. Hetu upekkhāsahagato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Na hetu dassanena pahātabbā dhammā paccayā. Hetu dassanena pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Na hetu na bhāvanāya pahātabbā dhammā paccayā. Hetu bhāvanāya pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Na hetu na dassanena bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā paccayā. Neva dassanena na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu na dassanena bhāvanāya pahātabbā dhammā paṭicca. Na hetu neva dassanena na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu na sadassanena pahātabbahetukā dhammā paṭicca. Na hetuṃ dassanena pahātabbaṃ, ahetuṃ kho dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na hetuṃ bhāvanāya pahātabbaṃ, ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ na bhāvanāya pahātabbaṃ, ahetuṃ kho dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na hetuṃ na dassanena bhāvanāya pahātabbaṃ, ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ, ahetuṃ kho dhammo uppajjati, hetupaccayā. Na hetuṃ neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ, ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ, ahetuṃ kho dhammo uppajjati, hetupaccayā. Khatthi dakkhiṇādinīna hetuṃ ācayagāmiṃ dhammaṃ paccayā. Hetuṃ ācayagāmiṃ dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetuṃ apacayagāmiṃ dhammaṃ paccayā. Hetuṃ apacayagāmiṃ dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetuṃ nevācayagāmiṃ nāpacayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ nevācayagāmiṃ nāpacayagāmiṃ dhammo uppajjati, hetupaccayā. Na hetuṃ nevācayagāmiṃ nāpacayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ nevācayagāmiṃ nāpacayagāmiṃ dhammo uppajjati, hetupaccayā. Na hetuṃ nasaggaṃ dhammaṃ paccayā. Hetuṃ saggo dhammo uppajjati, hetupaccayā tīṇi. Na hetuṃ nāsaggaṃ dhammaṃ paccayā. Hetuṃ asaggo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetuṃ neva nevānasaggaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ nevāsaggaṃ nāsaggo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Na hetuṃ nevāsaggaṃ nānasaggaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ nevāsaggaṃ nānasaggo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Khatthi dakkhiṇādinī. Na hetuṃ naparivaṭṭiṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ parittaṃ dhammo uppajjati, hetupaccayā. Na hetuṃ naparittaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ paritto dhammo uppajjati, hetupaccayā. Khatthi dakkhiṇādinī. Na hetuṃ nammakkhattaṃ dhammaṃ paccayā. Hetuṃ makkhato dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetuṃ naappamāṇaṃ dhammaṃ paccayā. Hetuṃ appamāṇo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetuṃ naparittārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca. Hetuṃ parittārammaṇo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetuṃ namakkhattārammaṇaṃ dhammaṃ paccayā. Hetuṃ makkhattārammaṇo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetuṃ naappamāṇārammaṇaṃ dhammaṃ paccayā. Hetuṃ appamāṇārammaṇo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetuṃ nahīnaṃ dhammaṃ paccayā. Hetuṃ hīno dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetuṃ namajjhimaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ majjhimo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Na hetuṃ namajjhimaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ majjhimo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Khatthi kaṭhinādinī. Na hetuṃ napaṇītaṃ dhammaṃ paccayā. Hetuṃ paṇīto dhammo uppajjati, hetupaccayā tīṇi. Na hetuṃ naniyataṃ micchādiṭṭhikaṃ dhammaṃ paccayā. Hetuṃ micchāniyato dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetuṃ sammattaniyataṃ dhammaṃ paccayā. Hetuṃ sammattaniyato dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetuṃ aniyataṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ aniyato dhammo uppajjati, hetupaccayā. Na hetuṃ aniyataṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ aniyato dhammo uppajjati, hetupaccayā. Khatthi kaṭhinādinī. Na hi no namagāramāṇānaṃ paccayāhetu maggārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayāhetuyā tīti. Na hi no namagātarāmāṇaṃ dhammaṃ paccayāhetumaggato dhammo uppajjati hetupaccayāhetuyā tīti. Na hi no maggatarārammaṇaṃ dhammaṃ paccayāhetumaggadhipati dhammo uppajjati hetupaccayāhetuyā tīti. Hetunā uppanno dhammo hetussa uppannassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, ārammaṇena vā hetupaccuppannā dhammo hetussa paccuppannassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, ārammaṇena vā. Na hi no anenārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca hetunenārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayāhetuyā tīti. Na hi no nāngatārammaṇaṃ dhammaṃ paccayāhetunāngatārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayāhetuyā tīti. Na hi no napaccuppannārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca hetupaccuppannārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayāhetuyā tīti. Na hi no ajjhattārammaṇo dhammo hetussa ajjhattassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, ārammaṇena vā adhipatiyā upanissayena vā purejāte atthiyā avegate tīti. Na hi no nabahiddhā dhammo hetussa bahiddhā dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, ārammaṇena vā adhipatiyā upanissayena vā purejāte atthiyā avegate tīti. Na hi no ajjhattārammaṇaṃ dhammaṃ paccayāhetuajjhattārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayāhetuyā tīti. Na hi no nassanidassanasabhāvikā dhammaṃ paṭicca nahetussanidassanasabhāviko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Nanahetussanidassanasabhāvikā dhammaṃ paṭicca nahetussanidassanasabhāviko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Nahetuanidassanasabhāvikā dhammaṃ paṭicca nahetuanidassanasabhāviko dhammo uppajjati hetupaccayāhetuyā ekaṃ. Nasahetukānidassanasabhāvikā dhammaṃ paṭicca nahetukānidassanasabhāviko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Nahetuanidassanasabhāvikā dhammaṃ paṭicca hetukossanidassanasabhāviko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Katikatthena tīṇi paññā. Dasahetukānidassanasabhāvikā dhammaṃ paṭicca ahetukanidassanābhādhiko dhammo uppajjati hetupaccayāhetuyā ekaṃ. Nahetossahetukaṃ. Dasanidassanābhādhikā dhammaṃ paṭicca nahetuahetukanidassanasabhādhiko dhammo uppajjati hetupaccayāhetuyā ekaṃ. Nahetonāhetukaṃ. Anidassanasabhāvikā dhammaṃ paṭicca nahetuahetukanidassanasabhādhiko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Avigatena tīṇi. Nahetossahetukanidassanasabhāvikā dhammaṃ paṭicca tīṇi yeva. Nahetossahetukanidassanasabhāvikā dhammaṃ paṭicca nahetuahetukanidassanasabhādhiko dhammo uppajjati hetupaccayāhetuyā ekaṃ. Dasapaccayanidassanasabhāvikā dhammaṃ paṭicca sapaccayossanidassanasabhādhiko dhammo uppajjati hetupaccayāhetuyā ekaṃ. Sapaccayanidassanasabhāvikā dhammaṃ paṭicca sapaccayoanidassanasabhādhiko dhammo uppajjati hetupaccayāhetuyā ekaṃ. Sanidassanassanidassanābhādhikā dhammaṃ paṭicca sannidassanasabhādhikasabhādhiko dhammo uppajjati hetupaccayāhetuyā ekaṃ. Sandinasāna appaṭighasappaṭighadhamma paṭicca. Andinnasāno sappaṭighassa sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Nasandinnasāna appaṭighassa appaṭighadhamma paṭicca. Nandinnasāno sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Sappaṭighaṃ andinnasāna sappaṭighadhamma paṭicca. Sappaṭigho andinnasāna sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Appaṭighaṃ andinnasāna sappaṭighadhamma paṭicca. Andinnasāna sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Sappaṭighaṃ andinnasāna sappaṭighassa appaṭighaṃ andinnasāna sappaṭighassa dhamma paṭicca. Appaṭigho andinnasāna sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Sappaṭighaṃ andinnasāna sappaṭighadhamma paṭicca. Appaṭigho andinnasāna sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Appaṭighaṃ andinnasāna sappaṭighadhamma paṭicca. Appaṭigho andinnasāna sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Sarūpaṃ sandinnasāna sappaṭighadhamma paṭicca. Rūpaṃ sandinnasāna sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Narūpaṃ andinnasāna sappaṭighadhamma paṭicca. Rūpaṃ andinnasāna sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Narūpaṃ andinnasāna sappaṭighadhamma paṭicca. Rūpaṃ andinnasāna sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Lokiyaṃ andinnasāna sappaṭighadhamma paṭicca. Lokiyo sandinnasāna sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Nalokuttaraṃ sandinnasāna sappaṭighadhamma paṭicca. Lokiyo sandinnasāna sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Nalokiyaṃ andinnasāna sappaṭighadhamma paṭicca. Lokiyo andinnasāna sappaṭigho nalokuttaraṃ andinnasāna sappaṭighadhamma paṭicca. Lokiyo andinnasāna sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Nakenaci viññāya andinnasāna sappaṭighadhamma paṭicca. Kenaci viññāyo sandinnasāna sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Kenaci viññāyaṃ sandinnasāna sappaṭighadhamma paṭicca. Kenaci viññāyo sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Kenaci viññāyaṃ sandinnasāna sappaṭighadhamma paṭicca. Kenaci viññāyo sandinnasāna sappaṭigho ca. Kenaci nakeviññāyo sandinnasāna sappaṭigho ca dhammo uppajjati hetupaccayena paccayo. Nakenaci viññāyaṃ sandinnasāna sappaṭighassa. Nakenaci viññāyaṃ sandinnasāna sappaṭighassa dhamma paṭicca tīṇi yeva. Kenaci viññāyaṃ andinnasāna sappaṭigha purisa yadidaṃ nava paññākānaṃ kenaci viññāyaṃ andinnasāna sappaṭigha mūlassa nava paññāmeva hetuyā nava adhipatiyā nava avigate nava. Na āsavaṃ andinnasāna sappaṭighadhamma paṭicca. No āsavo sandinnasāna sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na no āsavo sandinnasāna sappaṭighadhamma paṭicca. No āsavo sandinnasāna sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ katikatena tīṇi. No āsavo andinnasāna sappaṭighadhamma paṭicca. Na āsavo andinnasāna sappaṭighadhamma paṭicca. Sāsavo sandinnasāna sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Anāsavo andinnasāna sappaṭighadhamma paṭicca. Sāsavo sandinnasāna sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na āsavo andinnasāna sappaṭighadhamma paṭicca. Āsavavippayuttā anidassanaṃ sabbadassinā dhammā uppajjanti hetupaccayā ekaṃ. Na āsavavippayuttassa nidassanaṃ sabbadassinā dhammā paṭicca. Āsavavippayuttassa nidassanaṃ sabbadassinā dhammā uppajjanti hetupaccayā ekaṃ. Āsavasampayuttā anidassanaṃ sabbadassinā dhammā paṭicca. Āsavavippayuttassa nidassanaṃ sabbadassinā dhammā uppajjanti hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Āsavaseva anāsavena ca dassanaṃ sabbadassinā dhammā paṭicca. Sāsavaseva no ca āsavassa nidassanaṃ sabbadassinā dhammā uppajjanti hetupaccayā. Anāsavaseva no ca āsavassa nidassanaṃ sabbadassinā dhammā paṭicca. Sāsavaseva no ca āsavassa nidassanaṃ sabbadassinā dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavavippayuttā anāsavassa nidassanaṃ sabbadassinā dhammā paṭicca. Āsavavippayuttassa āsavassa nidassanaṃ sabbadassinā dhammā uppajjanti hetupaccayā ekaṃ. Āsavavippayuttā anāsavassa nidassanaṃ sabbadassinā dhammā paṭicca. Āsavavippayuttassa āsavassa nidassanaṃ sabbadassinā dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavavippayuttā anāsavā āsavavippayuttā dhammā paṭicca. Āsavavippayuttassa āsavā nidassanaṃ sabbadassinā dhammā uppajjanti hetupaccayā hetuyā ekaṃ. No saṃyojanaṃ sanidassanaṃ sabbadassinā dhammā paṭicca. No saṃyojanaṃ sanidassanaṃ sabbadassinā dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. No khandhā sanidassanaṃ sabbadassinā dhammā paṭicca. No khandhā anidassanaṃ sabbadassinā dhammā uppajjanti hetupaccayā hetuyā tīṇi. Nānappakārantā nibbutitā naṭṭhamunnitā. Anantanāyapaṭṭhānaṃ vade anantagocaraṃ. Etadhi anantanāyasamānappatthaṃ cando jinai muninā munitvā te payāsenti. Nānappakārantā nihetu ārammaṇā စသည် များစွာ အကြောင်းအရာတို့ကို ပောဒိတာနိ သဗ္ဗညုတာ ဉာဏ်တော်သာဖြင့် ဦးစွာ ကြားနာသိပြီးမှလျှင် မြတ်လဝေနှင့် သိစေတော်မူအပ်ခဲ့လေပြီ။ Anantagocaraṃ ဆုံးမခြင်းကို သိသည့်ဉာဏ်တို့၏သာ ကျက်စားရာဖြစ်တော်မူသော တံ anantanāyapaṭṭhānaṃ မြော့မြောက်ပေါ်ကြွယ် နည်းစုံကြွယ်သာ ကြည်ကျင်မြင့်မိုတ်သော ပတ္ထကျမ်းတော်ကြီးကို vande တသတက ကြုံခဲ့စွာဖြင့် ကြုံလာသိခဲ့ဦးပြင်တိုက်၍ နှစ်ခြိုက်လှစွာ ရှိကောကပ်တော်ပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကဲ အကၠိနုက ဒေသနာတော် ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကို ဟောတော်မူသောကြောင့် အကၠိနုလည်း အားလုံးစုံညံ့ပါ အမြဲဝီလုပရိကေ ဒီပဋ္ဌာန်းဒေသနာ ဗီဒီယိုကိုလည်း ဒီမှာ ဆင်ဆက်ပါတယ်။ အားလုံးစုံကိုလည်း စာနေကြပါ။